Hello, good afternoon, bekkunore. Arunachalor Chakma Hajongunore ekkan gom hobor dibar age. Siyan olode icche Assamot Guwahati idu National Human Rights Commission-e je North East-ot je human rights violation age, siyeni ugure hearing gocche. Te siyot tinan Arunachalor important hinamai case hearing oye. First olode Deban Khatano ugure je boundary pillar bodi oye. Te siyot hinamai mui proof guri dong je siyeni illegal, unconstitutional, ebong mui ei hodan hoyong, amare boundary pillar dinedi almost Gazat jedokke guri Israel-e seri siti bera dinedi thoye amare sedokke gotton. Bharotot hinamai songbidanot se dhoronor hono provision nei. Te siyan oi National Human Rights Commission-e convince oye, state administration-ore hissu hobar no elo. Te siyano ugure order pass gojje je siyani hinamai illegally gora oye, te appropriate order dibak, te siyan bacche agi. Second olode 132 KV line-ot je displace odon ba destruction of properties age, se ugure lode loi mor submission an commission-e accept gojje. Siyan olode ek do olode amar record onujayi ami siyeni agedi proof guri pari, ar dui olode hinamai record onujayi no theleyo tara still me compensation di pan. Te senotte hinamai Deputy Commissioner of Changlang-ore atto saptar moddhe assess guri gurai hi step neja jai compensation otte se ugure hinamai direction diye. Siyot ekkan guri jinis agede, administration-e, state government-e hoyede bohut manuj agon jara no pan, te tara ugure hinamai hi obo. Te siyot National Human Rights Commission-e hoyede ami complaint-anot je manuchunor hoda anni bana siyan oi obode, te hono Chakma Hajonge jodi misguide oni oi, amare jodi hono information no dilen, jodi tara jodi include no onde oi, siyanotte ami responsible noi, tumi no do, haje obviously tumi jodi list-ot no asode tumi peda noi, te siyanotte ami liable noi, ami jiddur pare fight gojji ebong case-an jitte. Tin number olode Samar Jibon, Kantimoni Babu, Dharmapurottun jara present elak, tara biruddhe je section 188 o under-e Miao-r ADC-e case ba proceeding suru gojje, siyan state government-e admit guri peye je siyan hono case noi, te senotte siyano side guri de olo, tara biruddhe je false case-an edok bulon soli elo, te siyan hinamai sej oi jelo goi. Te se poredi NHRC ar NGO-no moddhe ekkan one to one ba public meeting oye, te siyot Samar Jibone ekkan recommendation gojje, siyen hoyede te olode National Human Rights Commission-e amare bohut bar bajiyegi, ekhono intervene gorer, te jodi sombhob oide National Human Rights Commission-ottun ikko team patito, jate Chakma Hajong hon dokke guri agon siyeni se pare para. Te overall meeting-an khub dole dale jiye, te mui once again hongor, tinuman case ami dole dale jidilong, Deban Khatano iyan, 132 KV line, ar je human rights defender pajjon amar Dharmapurottun agon, tara biruddhe je case-an file gora oye, false case, siyano sej oye. Te senotte Arunachalo manuchun ebong Hajongun, Chakmaun, tumi dole dale dora uri thago. Te ekkan jinis mui ei iyanot no huni no parongor, siyan olode election ejer, toma idu tumi degolli bohut dhoronor neta hinamai lungondi. Te campaign gottonni, somossar somadhanor hoda hodon di, somossar somadhan no oleyo hinamai candidate toge toge andon doi, se candidate-tun honna tara onno jonotte no andon doi, nijotte andon doi. Ekkan guri jinis monot ragiyo, jidukkun netaji etton, sigun hono Chakma unor netaji noi. Sigun olakke nijor neta, ar tara olakke hinamai MLA bor neta, je MLA bor representative ottak, hana community represent no gotton. Te ei je tinan case hoda hoi dilung, Deban Khatan area-t bek Chakma unor odhikaror hoda, Dharmapur hoite Newtonor sindi je villager un agon, tarar odhikaror hoda, te ei je 132 KV line, Diyunor song moddedi, te iyeni ugure toma idu jara netagiri gurinei guri vote magodon di, te sigune hi honodin intervene gojjon? Te ami jodi intervene guri pari de oi, ami jodi complaint file guri pari de oi, tara hitte no goron? Te siyen noi hobor pai, tarar priority hono hinamoi manuchunor odhikar rokkatte hinamoi guribatte noi. Te senotte once again hongor, jara political neta unotte election-otte campaign gotton di, sigun hono Chakma jador neta noi. Tara hoito tara political party neta, tara hoito MLA bor neta. Chakma neta olakke se manuchune jiune odhikarotte court kacharit jeinei je fight gotton noi. Onekei mone gojjon ei tinuan case ami no jinibong, hintu icche proof olo je ami tinuan case jidilong. Ar jodi National Human Rights Commission-e jodi team padai diye oi, jiyan Samar Jibone dole dale press gojje, sale do nothing like it. Te senotte Arunachalo Chakma Hajongun, please, tomar once again ei case-anir moddhe somoy ecche, siyan olode honna jadotte ham gorer ar honna nijotte MLA bor behalf-e ham gorer, sei differentiation-an tumi jodi guri no paro de oi, sale bar bar tumi hinamoi doga heba, tomattuno ekko vote, bagigunottuno ekko vote, hintu tara di bade tomare bijine birat neta oi jadon noi, siyeni bondo goro, nijor votadhikar nije hinamai choose goro. Te ei je order ani age, tinuan case-ot ami appropriate time-ot ole Chakma Reporter-or maddhome detail proceeding ani ami tomare hinamai janene inform guribong. Iyen hone oi icche iyot thum gollung. Thank you very much.